Nā te oraraʻa poritita i ʻiriti i teie veʻa nā tātou, inaha i teie taharaʻa mahana nei tō Nuihau Laurey e ʻo Lana Tetuanui ʻiritiraʻa i tā rāua piha ʻohiparaʻa nō teie hororaʻa toʻofa e fātata mai nei, e haʻapāpūraʻa iho ā teie, e horo iho ā rāua i teie māʻitiraʻa, ananahi hoʻi te tōmite rahi a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i ruru ai nō te rave i te faʻaotiraʻa, nō te tiʻavaru ia rāua i rāpae i te pupu Tāhōʻēraʻa. Te vāhi pāpū rā, i te mahana 4 i Mahaimo, ʻua māʻiti te taʻatoʻaraʻa o te mau mero nō te tōmite poritita a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tiʻavaru iho ā ia Nuihau Laurey ʻo Lana Tetuanui i rāpae, nā reira hoʻi i tō rāua mono ia Teʻa Pehu Teahe, tae noa atu ia Michel Buillard. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Lana Tetuanui, uiui roa hia Esther Paro Cordet. Taʻata hinaʻaro roa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te hororaʻa ʻoire, faʻaʻāpīraʻa te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i tupu hoʻi ra i te ʻoire nō Paea, ā? E turupu nō te ʻoire Paea, ʻo te tiʻa o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i horo, te tāvana ʻoire iho, Jacqui Graffe. E ʻua ʻite pauroa tātou e aha te ʻohipa i tupu, ʻua horo atoʻa te pāpaʻi parau rahi o te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻoia tō tātou peretiteni ʻāpoʻoraʻa rahi, teie hororaʻa, faʻaʻāpīraʻa mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻAita e papa ture, ʻaita e tiʻavaruraʻa taʻata. Nō te mea, te mahana mea pāpū maitaʻi, ʻaita māua e horo ra i te tāreta a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻua rave māua e tāreta ʻē. Tē faʻahoʻi atu ra vau e te uiuiraʻa ē, tē tano ānei ra, ʻaore rā, ʻaita rā e tano ra.